Pini nangli dak Sodor Thana along kopi alam, kopi athe, kopi ajoine si nangli vang-ik nangkoklo? Pini neli thana an kevang nangkok abang lapu helo. Isi ke methang ta ining chereng nopik alam lo. Neli aphong aphong Facebook along pulo je kangnek ahan mi selam iri, monit aphan ingnek choi iri, lapen ahokpet alam matha peme tu, lapen share peme, comment pi peme, lahai tu mobile otji te ot peme non, YouTube line ke lang peme non, kali lang thekthe putangte le ot mobile masi ot jani pu neli aphong aphong pulo. Sitame neliphan pini ke rat athengno, rat ahongjai athengno si neliphan nongno nangkejong. Lapen neli pi, neli po, neli bong, neli mumar, lapen neli don, neli rap, an neli song bang keklem atum pen kerap peto an aphan neli lam hoi pa alanglitum ta therak nanglo lapen nelitum puriya aphan ta nangpatheraklo. Komatlo nangliphan nongno nangkejor ke? Lake kechengsi ke J I Kathar lo. J I Kathar inut IAS officer, inut kemantang abang lo, non ke retire lo. Alangli IAS man abangphu, Karbi Anglong Autonomous Council along secretary klem abang lo. Lasi alangli neliphan isi April 9, 2024 arni alangli konat atum meeting dodamne, sita KAT Channel News alongsi neli theklonglo, so channel alongsi neli theklonglo je alangli abangke lasonsi pulo, Welson Tisso ke a-ik apok asopi aphansi cholangremdetsi jer jangchok pu. Komantu arni iklo? Lake henopik kaningje, komantu arni, alangli arni iklo? News alongsi theklong 9 April 2024. Konat adim ikne? Adim abang neli jangthan ekre lo, lake non inquiry koripo, lake longpo. Sitame isi alam neli puji abangke alangli ko-an ahok ma, ko-an ahokhe ma, Tisso pivek ma, a-ik asopi vek ma, kopi kosonsi kachepho ma, a-case jut-etlo ma, jutjelang ma, koson ma pu, lahai chini-et nangji apotlo. Chini-etsi rat along pon nangji apotlo. Sita rat along kepon nangji achetai ta kali, alangli ke candidate pinak ke, neli ke candidate kali. Neli ke isi song amonit chot, pen neli ke public rong aso chot. Amo nangliphan meme henono ketok abang arleng dopik. Puvoiphit ta nangli kopi pusi J I Kathar aphan anuvet aphan le case pi-ik chotlo? Neli J I Kathar aphan chot kali, ladak Junti Terang Dili pi pu komat atum laso Facebook ke-otne, alangli neliphan Renji pusi nangkipu, nangrotpetji tangho, pen ke aphak abi lake do-olo lake paklang-etpo. Lapen isi ke Bibison Teron pulo, alangli kedamtang angjir pi an cholangremdet pusi news along theklong. Sita ko-an ahok, ko-an ahokhe penap amatsi nelitum adata abang penap court along pen neli appeal alo pi-etlo, lahai kadokave long-etpo. Labang klangpo. Lapen isi dolang lake Kela Bal pu. Nangtum ta theklongpo YouTube along, pen Facebook along, YouTube along, reels along ta do. Alangli neliphan thero pensi nangpangbar, khak pensi nangpangbar. Alangli ke meme henono methan pen chenglok duk duk panda si pu do. La atum aphansi neli toklo, lapen isi abangke dak Teron, kopilone love sickness pune kopine ketok do ho. Ladak ketok do nelitum mo nangpidunpo. Laphan ta nelitum neliphan thero si nangselam, lasi lason Karbi akhei along monit aphan hai unchilo ba monit pu chinilo aphanta kopi koson ne pu pen monit aphan kaselam tap abangke madu ta sa lason abang klem kidat nangji apotlo. Pen neli pen an bang 122 an do, sita alangtum aphan abang kangjinso neli. Kenangsot te pide ya aphanta. Kangjinso adim abang kopilo, ahem jer bengthot pen ta, hadak jer pen nangjoi aphanta kedo ne kave ne. Bang alam karju, bang abe kedun ajoine pensi Facebook along odun trap chot, data pack chepa-ikdun chot, monit aphan kangnekdun chot, ke-share tap, kebonai tap, avivar ongji mene, subscriber ongji mene pu pensi lahai ke-upload mati di. Talme alanglitum chini nangji IPC, bang Indian Penal Code pen lahai aron kebi do, lasi lahai aron abang alangtum arkan kejani pulo. Suppose neli ning tupik pensi neli neliphan kaselam tap, aphong aphong neli pudunlo, phrangke amei patai batai dolo je, lason nangklem kude aphan chere tu pu ta neli pupiklo, court lo neli methang Facebook page along ta IPC aron ta neli thanbomlo, lapen akangtui ta neli pulo, alangtum arjuje si pini arni an ta neliphan selambom ajoine si pini neli Diphu thana along an neli lamhoi alo nangpi nangkok. Nangli jongjong pen tong kepi ma mate, hembang isi pen pi ma mate, organization hoi pensi pilo? Non ke lake neliphansi nangkangnek choi pinak ke. Neli jongjong pensi kepilo. Neli J I Kathar aphan ta neliphan ne-ik asopi cholangremdet pusi nangkipu apotsi neli jongjong pensi pi nangkok. Lapen alangliphan isi District Commissioner along tame, Election Commissioner atum along tame kopi pusi lamhoi alo pidam nangkoklo, ladak video neli lodun-etlo, ladak translation ta do-etlo, lapen kadokave kani statement tame neli place-etlo, je ahokpet alangli nangpaklang thek ne, ne-ik apok si kecholangrem pu mati di, ne-ik ke avelo neli ke pui pum ve. Neli ke inutvet mati. Pare neli ingjir atum dolo, te ne-ik apok pote alangli ne-ik apok hem abang ne-ik apok hem paklang thek nangkokpo. Te nangli bang pulo, me heno comments ke bang 200 sose pu. Ako halatum aphan nangli FIR kepiji kachesik do ma? Neli alanglitum pini penang angbong chi-remove-et pulo tangte lapen kedo-an adim along ta la komat ma la neli birudhe pen hadak ketok ke, ke-share tap atum do-o pen alanglitum chi-remove-et pulo tangte mepikpo, chi-remove me pulo tangte lake neli ke, alanglitum aphan ke neli ke lake pinepo. Pen isi alam lo neli non isi neliphan nangkangnek unchot. Pini neli, pine, manpeng kedo Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma video ke-post ke neli akhei hinu kali ke. Lake post me madu ta chini. Pen mane, nane sodet apot, nane un-edet apot, nane kopine accident apot, konane, Prime Minister Narendra Modi lam kaningje, konane ke bang mesen, komane ke dai itum a Diphu along tame KSA atum kachesong, lapen Karbi Lammet Amei atum amei kedo, lapen, BJP adak, amei kedo, kopi pima amei tame mesen alam kelun kekan pote neli paklang un ke. Pen neli tame BJP a meeting along ta dunme, ASDC along ta dunme, nohok dunme, neli pilo, lunse ta lunsepo, methang thekdet tame lun lun dundun neli ta kabor-idun. Karbi akhei along neli ta ning hang-o, lun ta methang chetokpo, methang lunpo, pen neli ke KCA amahang pathek ta, Karbi akhei aphan pini neli me, neli jongjong, neli ko-ansi keklem pima, keklem pima ke lake rat si nanglang unlo, kangsir thek atum arideng si dolo. Dai neli keklem nangji akam anlo, ako Karbi Kurusar Chingrum Amei along kurupo pu aling ke neli BJP a meeting dun longle, konane ASDC a meeting dun longle, konane CPIML meeting dun longle, konane CRP dun longle, komat ahem ne da, dak kedam longle, pini a program e lun longle pu lason neliphan ke, pini marat mareng so chethok nangkoklo akam abang ke lake madu ta lake klemkle mati. Ta non abang ke APHLC atum abang ke Tuliram Ronghang manpeng kedo CEM sir a video le upload tame nang-ingnek unchoi, nangpudun choi, nang-ington, nang-ingthiji, alangtum aphan ru ridet apotlo ma lake la-an aning keso. Mati neli heno rere. Alanglitum, APHLC along sitame non, pini a live, pini Facebook live do. Alanglitum ke, news live along damlo. Pine local news along, Karbi local news along damlo je, ya, case ta jutjelang pusi hala, Dhansiri a candidate lo bon, Swami MS Tokbi asangho lo dak Dhansiri constituency along hedi. Laso a Tokbi asangho ni a case ta jutjelang, lapen alangli lason klem nangne, jai than bok re nangne, nangchiningrilo henden pu. Nangli ta chinine, pinang bo. Kopi akam lo ma mane neli hedi, APHLC along akeklem atum aphan jong meme dolang tame neli jongsi jongjelo pu jalo. Kethek. Tong thek relo ne, mane kethek thi, tong thek thi de ne, tame neli ning dukpik pensi neli thana an ke ba. Alam nang ke bang ko-an aphan lo nangli FIR kipi ke? Non dak ke neli, la bang pho throk si do ho non ma ke. Bang pho throk pen lake neli party pen alam pen lake pi kali. Neli jongjong neli, neliphan J I Kathar jir kekle apok nangphan si neli cholangrem det si neli, phat, neli, jer kejang nang pu apotsi neli alangli pen neli ik apok aphan si neli cholangrem det apot neli lake charjun e. Lasi neli alangliphan ke, alangli candidate sitame chok, ajat sitame neli nangchinidundedetlo, ahem kodak ne, apai po men kopilo ne koson ne, sita neliphan lapu-an mei meeting along nongnu nangkejopon ke neli ke arju-un-edetlo, pen arju-un puson te diya un puson neli hem, la, hem dojoi pu apotlo sitame anarni pen neli thanbomlo, nangtum chepare non, chepinkhat non, ya non puta alanglitum a bisi bisi koisi nang-ingnek thu choidet ke. A video sitame rat athengno neli nangpaklang ikpo. Alam nangklang. Acha, J I Kathar sir abang, nangli pen lam chephurlok, kopi alam pen chephurlok, kecheng ke nangli pen ma alangli pen lo? Kecheng ke alangli si kecheng ke, Karbi arat chini prong. Karbi arat theklong prong ke. Kecheng abang ke kopilo, apiso amen, MLA election ke Anjali Teronpi pulo mati. Dopiklo kadokave ta choklo bon pulo. Ante non, MP election kethurdun abang ke bracket ako Anjali Ingti Kathar pi pu ke. Eke lake Karbi arat atum along Anjali Ingti Kathar pu ke hako pen ta lake akur pen a-Ingti ke. Laso aputhak nangli nonsi chinilang ma mate aphrang pen chini? Neli laso aputhak ke labang nomination file detlo, laso aphisi bang kadokave rong asar amei pen chenglo, kara pen chenglo, kadokave song bang atum laso apot group along photo che-share che-share theklonglo mati ta labang ke MP ke, non candidate kethur chenglang pu kalidetlo mati, Biren Singh Engti akai pen labangso thurlo. Alamthe aputhak reference ke-en pon do, non kaprek kaprek ta jong pon dolo. MP kethur tang abang ta dolo. Tangte halatum ta lason akur isi ketok pon do pusi reference kejong pon do mati. Oh, oh, oh. Laso aputhak nangli ahin pen pilo? Pilo nangli puji? Neli pura abang ke lalo ahoklo, Doctor Jayanta Rongpi, kehai, Sarpi Sabra amen tame Mikir pusi pu, apai abang ke kopilo, Rongpi pusi pu. Halatum aphan kangsai pute nonke, latum ke already, avelo mati itum apirthe pen arnam mani plang-etlo. Lapusi alangliphan kangsai ke nonke sungkrung. La Pobitro Lapen non hala Rongpi MAC, Pobitro Rongpi, lapen, Thomson Rongpi to Puria, pulo bon di ho, bang chethan pre Tissopi si bandet puke. Lasi nelitum ke KCA along le laso akangsai kedo nangji kali ke, rong asar atum pi apotsi lang pronglo. Pini song atum pi apotsi lang pronglo. Pini Karbi akhei atum hala rong mekar atum pi apotsi lang pronglo. Loge loge si alanglitum hadak rong signing ke. Tangka dolo pule kelang ding nai kali, dukpik lo pule kelang rok nai kali. Khei along kemesen nai pu tangte, khei aphan ke lake anuttin ta arpu do pu neli. Laso aputhak nangli ahin pen pilo non pu thuji athe nanglitum la J I Kathar aphan tame kursenem pu amen pen nangtum ha angsong an tame Karbi Recho along tame lamhoi palelo. Lason thaksi non latum pen okol reply kepithu. Laso aputhak apot nangli ahin pen hapu-an kepale damji aphan pini asai keklem do ma? KCA hoi pen. Nelitum abangke lalo, amen tarli bomlo non amat, nelitum asong pen kali laso ketarli abangke athema lake charkan kangsai cheng ke customary law ketok along nangtum theklongpo. Lake rong asar atum saipo, laso aphisi Hema asar, Bophong asar, ansi Recho Pinpo longlepo, lapensi longri habe atum longlepo, ansi Recho longri mati di. J I Kathar aphan ke ingsai nangji pusi nanglitum ahin pen kehanglo, laso lo kepale do. Lason thaksi, lason thaksi, alanglitum aphan kejongtang atum an aphan, nanglitum ahin pen kopilo step dengji ke atum aphan ke? Step dengji mane lapulo non la halatum bang ko-ansi kecholang lason hem isi kur isi berang bong ladak Karbi Anglong non dobom. Akaprek hala non Arunachal Karbi thana neli buji detlo. Tetilia along ta lason dojai do. Tame hala abangke ilitum alongri pen chehelo cheha tham abang mo ilitum Karbi Lammet Amei ta non hesi khadai keseng amlang kesi ta non helang mati. Hala hai along ke itum ajutang nangchinine ahom kese kebe Naga nara kedai asim ahom akedai ajoine si puke jutang ta, pine kosonne bang ha pu aning kehang kopine neli pu ingtungte labangke ane ta chinidun nangkok hala ta jutang kosonne. Ako. Bidya Sing Engleng, MLA Bidya Sing Engleng aphan tame kejong do, lapen ke, kali latum Bidya Sing Engleng aphan Thomson Rongpi atum a family atum aphan tame lason thaksi ke, kejong do. Kali tangte nanglitum ahin pen lata hal aphan ta ingsai nangji pu tong pupo ma, mate kopisi puji. Pachingvai, pachingsai po ma nangli pulo rong asar pachingvai pulo. Rong asar. J I Kathar aphan mang rong asar pen pachingvai longle dalo ma. Chingvailo. J I Kathar aphan ta rong asar pen chingvailo. Kadokave aphrang case chepajut-etlo pusi kipu mati di. Te a case chepajut-etlo te pi akam si bracket ketok koklo lasi vangjui mati. Ale ke rong pen kali mati lake huda ka kan, nelitum karjulong ateng pulote, J I Kathar atum ke aphrang pen laso alam chepajut-etlo pusi nelitum ta chini he. Puvoiphit ta non abangke election code of conduct lagi-et aphi le laso alam kosonsi klangthurok. Keklangrok mane hala alangli mena si keklangroklo ke. Komane theklong ma MP a candidate ahem asor ako bracket, non isi alam no Amarsing Tisso ahem asor, nadu ya chinilo mati di, baideo hala Teronpi baideo ahem asor a bracket ako Tisso pu Rongchitim pu ketokdun do ma. Abi mati. La ako lason hala Sangma, kopine Sangma ta thurdun mati. Ako non hala Joyram Engleng akehai ta thurdun. ASDC pen a Joson Bey akehai thurdun. Te latum a bracket chibipon krai ma ahem asor aphan. Lake kalidet nangji. Kedamtang, pherang. Lake cho. Athe ba people J I Kathar aphan kene bare ke. Kopi apotsi alangliphan men men pen laso a pressure KSA atum ta thurpaklo. Assam University campus na thurpaklo. Rong asar, longri kehini sar habe amei pen chenglo, kadokave asong atum pi apotsi ha, non Facebook, social media kethek chot chot, intellectual atum pi apotsi laso ba J I Kathar aphuthak thulo. Alangli news along reference ke-en dam langtha, scientific pensi pangbar dam thulang. Nangli scientific aron si kekroi putangte Karbi ajutang aron nangli kure scientific pen tong kelong pen tong chitok. Ingti Kathar pu kelong ke nangli scientist pen kelong, scientific pen ketarlip, philosophy pen ketarlip pen tong nangli kuri chitok malai kali dei. Karbi akhei atum jutang jubat nim rokom pindeng sumpot ke hako pirthe plangrap Hemphu abang, arnam arni atum pensi Karbi lo pu kur pho nangpi tangdetlo ke. Ikur isivet ke pahupo no, pa-osa no, lapen lake ibong apok, ikur isivet abong aphan ke chevan no, i apok aphan chevan no pu ke Karbi atum ke J I Kathar amahang thekthe, amahang ta thekthelang, apu apai ta amahang thekthelang, neli mata neli po neli phusar atum ta amahang thekthelang, hako pirthe kangduk pensi bang jutang nangvanpilo ke. La-an ajutang pensi pini det Karbi akhei ta kachari-ilo, kachalom-ilo, jutang kangthim keman. Te J I Kathar inut kethek sera abang le kopusi pirthe adang along ke, bracket jo nepiso ta Ingti Kathar lo pu laso abang kopi pusi ketok pon hanglo. Anjali Teronpi pu tokve ta chok ke bracket nangnelo ke, amu Kathar hem asor ta nangnelo, ajat ta nangnelo. Kopi apotlo bang hajar tokte ta alangli nive ketok rong, kopi koson akethek pen, koson pangbar pen lo. Mo non phi mo non ane Karbi atum ane MP election thurlo, MLA election thurlo, MAC thurlo, ajat thurlo ta episo aphan anke bracket chepon pon krai nangpo ma. Khorsing Timung pen pherangke amei kepha ahut laso ahut kaningje do je, J I Kathar aphan tong lason alam chini chotlo ma. Jayanta Rongpi asarpi ta Rongpi pusi tokdet. Halaso nangliphan pusi chinidundedet ma, theklongledet ma pusi, nangli ahin pen pilo pupo. Tanong te la Khorsing Timung, halaso chohelo dojoi ke. Nangli si nangpakleng ke, Khorsing Timung neliphan nangpakleng lang bo. Chohelo dojoi ke. Election ahut si labangso alam the-ot chotji ma, amat election jongsi alam pe alam J I Kathar jongsi election thurpedet te laso kursi nem pu alam the aputhak ke ingsamri pen sai si det ma. Kali, mane election kethur pusi kangsai. Kali labang ke lason lo. Non alangliphan ke election jutdet le kangsai pu kali, lasi Karbi Recho ke niphai thomkep hot lo ke. Ne ta dojoilo ke, Karbi ne, kali neliphan non, ke laso alam iklang election arui si klang rong lo pu alam lo he. Kali klang rong, mane alu kejok jongsi ladak MP election si klang lo, kali MP aphrang, election aphrang mane chini pu alam do he, aphrang mane chini pu ta penang atum ningje. Kali aphrang pen chini mane jut-etlo pu abang. La pini pen ke Anjali Teronpi si chetokvetpo pu abang si kaningje mati. Te non hala Anjali Teronpi pu already jut-et aphi ke ante kopi apotsi ladak nomination file along keklang ham, lasi Karbi arat atum ta non ipu mati. Lake neli le, neli inutvet pensi J I Kathar aning dokde pensi neli karbok re pu kali dai ke. Tame non pini, alangli election lake court atum si bang chinipo, ladak police thana atum, OC atum si bang non, lake ingsir ingchappo. Ta alangli neliphan hala, reply bang lalo. Neli ik abok asopi ansi neli cholang rem dia pu mati di. Labang kote neli ta arju-etlo. Hala election hajar arlo pen nangpathur ta chok. Ho, noho pen le thur isi ta chok labang ke aning hang tame neli ke. Lasi neli ke niyai hangpo. Jongsi laso aniyai jongsi neli, J I Kathar aphan, penene potang nelitum puriar pen tame nelitum ajar asai tame nelitum ready lo. Acha, pini nangli SP office along complaint pitanglo, SP pen pini pilo nangpu, nangpudun ke? SP office mane dak DC office. Oh, DC office. DC office pen neli ke la tekanglo bang kadu beta just pu ke ante lake. Chok, choro lo.